Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen chu vahchoi le choi-an in umtahen. Houbung mithengte jouse, Pakai Jesu a um lungmonna chun abonchauvin umpi tauhen. Tunin Pathen thu chomcha isei nom uvin kihoulim kit u hitin. Tunia Pathen thu a chomcha kihilna diu le kiseipeh nom u, thupi a iman nom u chun, kan tahlah nomna chun, nathi nunga nalhagao tonsot mun ding hoilai ham? Tuni ithupi diu chu avel in sei kit inge kating, nathi nunga nalhagao tonsot mun ding hoilai ham? Hichea Bible changa iladoh nom u chu Matthew bung 7, chang 13, 14. Khatvei na ve u hite, ana simkhom u hite. Kot jima lut un, ijeh inem itile manna lam chu akot jatah ahin, alampi jong lentah ahi, chule chua lutna chu tamtah ahi. Hinna lama chu akot jong ajimin, alampi akichen, chule hichu amu alhom e. Isimdoh nau hiche Pakai Jesu kipana thupha ahin, Pathen in eiho jouse a dingin phattheiboh intin. Mihem hinkho hi khatvei le thi tei ding ahin, chule athi jouse, mihem a hung pengdoh jouse, nikhat nile Pakai thupi tanna anga ilut diu ahi. Hijeh chun hiche mihem a hung peng jouse khatvei le thi cheh ding ti hi Bible thuhil ahin, Hebrai bung 9 chang 27 chun, khatvei pena chule thupi tanna hung lhung ding, gadin ding hi Bible Pathen thutep ahi tin ana seiyin ahi. Hijeh chun nathi nunga natonsot mun ding khat chu vangam ahin, khat chu damun ahi. Khat chu thina ahin, khat chu hinna ahi. Chule khat chu kipana ahin, khat chu dana ahin. Ani nia tonsotna iumna diu mun ahin. Hichea tonsotna iumna diu mun ahi jeh in, hiche tonsot mun chu eiho dinga ani nia kinungle kitna umtalou. Chule ani nia chendetna mun, atonsotna umna mun ahi. Hijeh chun tonsot chu achaina umtalou. Chule nidan tin le phat tin chu apanna hi jing jeng. Angahna le achaina jong umtalou ding. Hijeh a chu mihem in aleiset hinkho adam lai sunga hin, athi nunga lhagao tonsot mun ding akihetchet hi apoimo le akul khat chu ahin. Hiche tonsot mun ding chu khat chu vangam ahin, khat chu tonsot damun meidil ahi. Hoijoh chu nanga nalhunna ding ham, ti hi tunin sopite ho ana kingaito utin, ana ngaikhom u hitin. Tonsot mun ni tenia hinkho iman diu le aum di dan anoiya chomcha ana seikhom u hite. Tonsot mun ding khat chu damun meidil ahi. Damun meidil, chule gotmun tin jong akihen ahi. Hichea lengpa ding chu Satan, Diabol hi ding ahi. Tonsot muna, damuna lengpa a pang ding chu Satan ahin. Damun hi aum tahbeh, chule pel theilou ahina Bible hin chomcha ana veu hitin. Nathi nunga natonsot mun ding damun ahi khah le, tunia hin hiche damun umdan chu ithi masanga ikihetchet ding nopna jalin khatvei ina tahlah nomin. Deuteronomy bung 32 chang 22 chun veleu hen, ajeh chu kalunghanna kon hin mei ahung koudoh tan, mei chun noimi gam thut tahtah jong akachai jenge. Leiset le chunga keh jouse jong meiyin akasoh tai. Hiche damun kiti hi Pakai Pathen alunghan petna aphudoh mun ahin. Hiche damun hi Pakai Pathen in lunghan petna agondoh mun ahi jeh in, lunghan petna na kitongdoh, thil kiboldoh apha aumpoi. Ajeh chu Lucifer in, Diabol in Pathen adou tah jeh in, Pathen in ama gotna a, ama koina ding le ama umna dinga asem dia mun ahi jeh in, Pathen lunghan petna kisemdoh mun ahi jeh in, gimnei tah, tijat um tah, kichat um tah, chule hiche hi lunglhaina mel mong mong um talou mun ahi. Hichun, hiche damun, gotmun, meidil kiti hi, Pa Pathen, Pathen hatchungnung in, ama dou ho, Lucifer, Diabol le atile te ho, anungjui ho, umna dinga asem ahi jeh in, hitobang mun chu itobang mun ham ti hi, khat khat in ana vesuh ute. Mark bung 9 chang 48. Damun chu meikong mitthei lou mun ahi. Hichun Pathen lunghanna ahitah jeh chun, Pathen lunghanna, alunghanna muna um dinga mi akoi ho. Chule, asem ahitah jeh in hiche mun chu meikong, kong jing jeng, mitthei lou ahi tin, Mark bung 9 chang 48 in asei. Ajeh chu damun meikong mitthei lou. Kong jing jeng, tulai vannoi leiset a mitthei lou ima umpon. Mei jong amit thei in, tui jong akang thei in, thingna jong apul thei in, kho jong ajing thei in, ahinla mitthei lou meikong Pathen lunghanna kisem ahi. Alunghanna, hiche mun hoa chun, mei jong mitthei lou ahivang ahin, alung jong thi thei lou ahi. Alung thi ti neilouna mun ahi, alung hon. Leiset chunga hin lung athi thei poi ti aumpon. Van gam a, ahilou damun a meikong lah vang chun lung jong thi thei lou ahi. Hijeh chun tonsot mun ding akhanna damun kilhen kha mite chun ameikong jong mit lou, hichea lung um ho jong thi thei lou ahi. Damun chu alung la thi mo, ameikong la mit mo tin, Mark bung 9 chang 48, 46 kiti ho chun veleu hen kimu ding ahi. Aban kit a veleu hen, damun chu, aban a hin gotmun chu muthim lah ahi. Muthim lah. Pathen in vannoi leiset asem in muthim hen atin, muthim in, khojin le muthim satkhen dingin khovah asem e. Sun a dingin nisa koi in, jan a dingin lhathah asem e. Vannoi leiset um jing laisea hiche sun le jan um dinga Pathen thutep ahi. Ahivangin, Pathen lunghanna kona kisemdoh damun gotmun a chun, nisa vah kimu ngailou, muthim gam, avah ti umlou, chule thim deldul a hinkho manna gam ahi, ti hi Matthew bung 22, chang 13. Muthim lhangkal kiheh mun ahi tin asei e, hiche damun chu. Hiche damun chu polama um ho, Pathen insunga kona kiladoh a, apam a kikoi ho tin Bible in ahilchen e. Tunin ngaito in, jan khat kah jenga jong electric hi ahung kisuh louva, electric hung kisuh louva, ahung thim a, pung khat pung ni aum jongle, hinkho man hahsa ahi. Light hin lauvin, lamp hin lauvin, candle vouvin, torch light vouvin, ahiloule mobile torch light ho vouvin tia hi aumlou jongle iji icha kisen a, insung mite light vah dinga kino ahi. Ahile tonsot a muthim um jing, light jong vah talou, tonsot damun a chun ilungmong nadem? Ihinkho nom nadem? Light avah loule ilunggel jong um theilou ahi. Ilunggel jong ngaitona hi, mi tham apha kingaito lou ahi. Hijeh chun tunin sopi, natonsot mun akhanna a, nangin nakilhen kha damun ahi kha le, tonsot damun a chun, vahti umlouna tonsot gotmun a chun, nalungmong dem tin kingaito in. Kei vang kalungmong lou ding ahi. Bu kaneh jongle, avah chetset loule, nom kasah lou ahi. Chule lekha kasim ham, na katoh ham jongle, jan lai hijongle, mei avah chen loule, kalung nom theilou ahi. Ahile vahti umlou tonsot damun a chun, itonsot mun dinga lhen ding kigo ho. Tuni kingaito uvin. Nakam a nahin lai sunga nasei thu ahin, atahtah a amun alhun tenga dingin kingaito in. Sopi, hiche lai mun chu lhen ngam hilou ahi. Matthew bung 8 chang 12 a chun, amavang gamsung chate polam muthim a um e, kipaidoh ding ahi ti chu. Gamsung chate ho chu koi ham? Satan le atilete ho, anungjui ho hi polam muthima kipaidoh ding. Hijeh chun michonse ho atonsotna, akingana diu mun khatna chun hiche muthim gam chu hi ding ahi. Hiche muthim gam a um ding chu tunin Jesun eidei poi, Jesun eiphal poi. Aban kit in, hiche tonsot gotmun kilhen khah, mite in aban kit a atoh diu chu, hiche tonsot meidil mun chu kah le hagelna mun ahi. Matthew bung 8 chang 12, 22, 23. Bung 22 chang 13. Hikoma chu kah le hagel um ding ahi. Michonse kigotna mun dinga kigong gotsa mun chu ahi. Hiche tonsot, Matthew bung 25 chang 41. Michonse ho kigotna dinga gotsa mun ahi kiti ahi. Ahile michonpha Pathen tahsan ho ding mun ahipoi. Damun chu hahsa behseh jeh a asunga um mite chun aha agel u ahi. Hijeh chun kah le hagel kiti ahi. Ipi dinga? Hiche hagel mite chun ipi dinga ha agel diu ham khatna? Aha agelna diu khatna chun alunghan jeh uva aha agel diu ahi. Ipi dinga lunghang diu ham? Ipi alunghanpiu ham damun a chu? Koi chunga lunghang uva ham? Damun a koipau Satan. Damun a puilut pau Satan. Ahilouleh, damun a aumsa pau Pathen chunga lunghang uva ahi. Pathen, nangma hi mi ngailut a Pathen, ngailut Pathen, chule khoto nanei jing Pathen, nahin ipi tile kei nei ngailut louva damun a nei koi ham? Nangma hi mi phalou nahi tia hi Pathen ataitom diu lunghang uva damun a aumsah pau jeh a, akoi pau jeh a thangtom uva lunghang uva, aha agel uva, ama chunga lunghan vetsahna aha agel khonkheh uva hiche chu, hiche gam a chu athuh diu ahi. Anina chun, leiset a damlai sunga Pathen ana hetphah lou jeh uva kisih behseh uva, kisih jeh uva hagel ding. O, kakisih tave, kadam sungin. Leiset kadam lai nikon, ana hethem ngeingei leng ong, hiche katoh lou ding ahi tia, kisih behseh a aha agel diu ahi. Hijeh chun, hiche mun chu kah le hagel mun kiti ahi. Ninan. Thumnan, tonsot mun a damun kilhen mite in akilhenna aumna diu damun chu Pathen lunghanna, Pathen in alunghanna mun ahi, tin akisei. Pathen lunghang tah a semdohna mun ahi jeh in hiche gotmun chu Pathen in anungngatna mun ahi. Pathen in anungngat akiti tengle, gaosapna, hahsatna. Hijeh chun Matthew bung 25 chang 41, Vo gaosap chang ho, leiset kakoma konin chemang un, Diabol le atilete dinga kikoi muthim, chule meilhum sung lut tauvin. Matthew bung 25 chang 41. Gaosap chang ho, keia konin chemang un. Na, keia konin chem. Nei dalhauvin. Kei nangho dalhang kanungngat tai. Nangho kahepha pouve tina ahi. Damun chu Pathen lunghanna mun ahi. Lunghanna mun ahi jeh in, alunghanna chate mite chu akoina ding mun ahi. Hichu nang tonsot mun dinga nadei hinam? Abana chun ajeh chu michonse ho umna dinga hiche mun chu kisem ahi. Ajeh chu Diabol le atilete ho. Lina chun, damun meidil a tonsot mun a kilhen mite chun meikong deu jeju. Meikong deu jeju. Sappao a chun lake of fire akitin. Meidil. Mei chu kidil. Thuphon bung 19 chang 20. Chule bung 21 chang 8 chu ve leu hen. Hiche, meikong mit theilou, meikong jingjeng, meidil a chun achan diu cheh, ati. Achan diu cheh til michonse ho chun, mijong ho, tolthat ho, gucha ho, pathat, nuthat, michonse ho achan diu got chom cheh um e tina ahi. Hijeh chun sopite ho, tonsot gotmun a chun leiset chunga, nadam lai sunga, natoh bang banga gotmun a chun nasan ding ahi. Hijeh chun Bible in achan diu cheh kipe ahi ati. Hijeh chun nachan ding chu leiset chunga natoh ga ho chu van gam a, damun a nakimu ding ahi. Satan sahem themgao lhem le anungjui ho umna dia kisem ahi. Hiche mun chu. Satan themgao lhem chule sahem anungjui ho, ama nungjui ho dinga kisem ahi. Hiche Dil a um, dil chu twi banga, mei chu twi banga, tulai eiho het dinga twi khanglen ho, ahilou Loktak ho, ahilou le vadunga twi akidil a, pukhri sunga twi akidil banga, hiche meidil sunga chu twi, Pathen thilgon banga, meidil sung chu twi banga kidil a, mi tamtah hiche sunga chu um diu, ka diu. Ahivanga Job sei banga alung jong thi deh lou. Meikong vah neocha cha chu amaho um diu. Hiche muthim ga, hiche muna chu kal hagel atoh diu. Hiche muna chu meikong jing jeng thi ti neilou. Hiche mun chu amaho umna ding ahi. Meidil kiti ahi. Tonsot gotmun, atonsot lhagao cholngahna dinga kilhen mite chun, hilai gama chu um tengle adang uchah jing jeng ding ahi. Tulai leiset chunga naitoh ti dangchah chomcha pung khat pung ni dangchah jong ithoh jou lou ahile sopi. Tonsot a dangchah thoh dinga nakingaito nalai tah tunin gelphan. Nakhang jou nadem, napang jou nadem? Nikhat twi don lou a um jongle kiphacham ahi. Ahile tonsot a twi duchat jing jeng koiman jong eipeh louna ding muna chun ilungmong nadem, nom isa nadem? Ahiloule, hiche muna chun idangchah semna dingin thil akimu nadem, twi akimu nadem? Dangchah jing jengna ahia twi kimu louna gam ahi. Hiche hethem in. Luke bung 16 chang 24. Chuin aman agasamin, Kapa Abraham neilungset in, Lazarus chu akhutmut twiya dehkot henlang kalei dehdap dingin hinsolin, ijeh inem itile keima hiche meikonga gimthoh in kaume, ati. Keima hiche muna hin dangchah in gimthoh in kaume, ati. Tunin Lazarus a leiset a amusit pa jong chu dammuna akhutmu a akidah penpen, apat jeh a, tipha vei jeh a akidah penpen mihaopa in akhut a neh ding ahin choi a twi ahin dop dinga athum ahi. Hijong chu kiphal lou lai. Hichun sopi tunin hiche muna chun dangchah koiman eisuhnoh peh ding umpoi. Hiche muna dangchah eisuhnoh peh nadiuvin Jesun cross chunga kadang achah e, tia nangma lhagao keima lhagao kouna a Pa henga natao ahi. Hichun hiche kouna o jah a dangchah kit louna damun peldoh theina dinga Jesun eikouna o kijah phat a, ama lama kile miten hiche damun lut lou diu, dangchah kitna toh lou diu ahi. Amavang hiche kouna kadang achah e tia ama chunga kilah them lou, Jesu ama chunga bou umsah miten hiche damuna chu atonsot muna aman pan tengle dangchah hung kipan ding ahi. Hichea chun koiman twi apeh talou ding ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Gumna chun veleu hen, hiche tonsot mun, damun kilhen kha mite chun gimthoh jing jengna mun ahi ti hi asuhmil lou diu pha ahi. Isuhmil lou diu ahi. Luke bung 16 chang 24. Gimna jouse bukima umna, hiche damuna um miho chu gotna jat chom chom, gimna jat chom chom a kigimbol ahi. Mijong ho jong ajon thanhoinauva, numei hile pasal hile, ajamo a kona gimbolna jat tamtah, gulpi banga hung sohdoh uva, ajun than a kona akama pot uva gimbolna jat chom chom um diu. Junom sanom kituna, leiset chunga hinkho mang ho jong, damun sunga ju adon diu jong chu, an don kong, an don don teng le meikong soh ji ding. Jutui tah banga ngaito jong chu amaho dinga kana hahsatna hiding ahi. Chule michonse tamtah jong thilbol aguchatnauva, alampiuva kona, lampi phatah banga kilang jing thil ho jouse jong chu achaina teng le amaho dinga thadana le kana hi jing jeng ding ahi. Hichun hiche gimna mun ahi, chomcha gim genthei thoh le bon hahsa isa le tonsotna gimna ithoh dinga chun imong jou nadem, ithoh jou nadem ti hi tunin tonsot mun gotmun, katonsot mun ding ahi tia ngaito a lungmonga um hon tunin avelin ngaito kit ute. Sopite ho, eiho dingmun ahipoi. Hiche mun chu nalhun teng le thil akipan ding ahi, meikong jing jing, meikong akingah ti umlou ahi. Muthim jing jeng ahi, tunin khovah namu e, hiche muna chu khovah namu lou thei. Nakah kah jeng ding, naha nagel to ding, koimacha nalhem bi ding umlou ding ahi. Pathen alunghanna muna akona kisemdoh ahi jeh in Pathen in hiche chu amit kaleh chang avet talou ding. O kachate, hungdoh tauvin tia eikou talou ding mun ahi. Meikong deu jeju, meikong kidil, twi banga kidil, eichuh mang diu, eilhoh mang diu, chule koima eipanpi diu umlou. Idang u cha ding, tonsot muna um diu. Dangcha diu, koiman twi apeh lou diu. Gim genthei tho diu, koiman ahuhdoh lou diu ahi. Hiche muna um dinga chu, tuni nakigot jing ahile, sopi nalunggel chu gelphan. Ngaito kitemin, tuna nalungthima nop nasah vang atah a nalhun teng hiche gam chu nang le kei lhunna gam ding ahipoi. Sopi, natahsa le nalhagao akikhen a, chule thina a kona nahung thodoh kit tengle, nalhagao hinkho tonsot mun ding chu hoilai ham? Akhatna chu tua insei u tonsot gotmun chu ahi. Hiche tonsot gotmun chu Satan le atilete dinga kisem ahin. Satan le Diabol le atilete dinga kisem mun, Pathen lunghanna a kona kisem mun ahin. Amavang, michonse nia chonse lungthim kisih louva, Pa henglam Jesu Christa huhhingpu a nakisan louva, hinna nanei loule, Diabol le atilete dinga kisem mun hijongle, nang jong hiche muna chu Pathen nakoi ding ahi. Hichea kona chun Pathen lunghanna chu ipeldoh theina dinga, hiche kichat umtah, tijat umtah tonsot gotmun chu ipeldoh theina dinga ipi ngai jam? Khatna, chonse kahi, ikihetchet ngai. Chonse kahi, Pakai nei ngaidam in, thupha kahin choi e nakeng bula. Kakoma naum loule, leiset kei dia thina ahi. Hichun ikom uva Jesu umlou tengle nop hilou ahi. Hichun chonse kahi Pakai, tin Pakai henglam jon hite. Lunghei a Jesu huhhingpu le lengpa ding kisan hite. Nei le gou nalengpa ding hisah hih in. Leiset chunga nahaosanna ho kisonpi hih in. Nachena le nathemna jong kisonpi hih in. Nahettheina le khosunga bolthei milen milal ho jong kisonpi hih in. Jesu nahuhhingpu hitin, ama huhhing jou, hongbit jou, van khopi le damun geiya jong eihongbit jou, ama umna a kichat umlou huhhingpu Jesu nangma nahi tin ama kisan lut in. Chapao a amangpan apa henga ajam mang laiyin, apa in chapao a amangpa ana kou jing lai, tuni jong Pathen in, kacha hin iti tale kei hi eihuhhingpun eikisan nem tin eingah jinge. Abanin sopite ho, hiche damun me peldoh theina ding tahsan angaije. Nahon tahsan poupou uvin. Chronicle bung 20 chang 20, Vo Juda mite nahon tahsan poupou uvin, ijeh inem itile, tunia nanghon namu, namelmaten namu lou diu, Hatchungnung Pathen in nangho dinga galsat ding ahi ati. Hibang ngei chu tahsanna nading uvin, manchah jouse apailha uvin, semjang asai uvin, vahchoi la asah u chun amelmate jouse ajamtai. Hallelujah. Tahsanna natong e. Paul le Silas in jong tahsanna ana pang lhon e. Vahchoi la asah u tahsanna ana pang lhon e. Tuni jong tahsannan gal ajo ahi. Tahsannan michonsete asudam e. Jesun aboldam mite jah a chanu nachonsetna kingaidam ahitai ati. Tahsan in, ahiloule Syrophoenicia numeinu, Canaan numeinu koma numei natahsan alen e, ati. Tahsan in natoh. Nahon ankam mu tebep tahsan leu chun, tahsanna in natoh ahi. Itahsan lou jeh uva tunia hi Jesu eiho dinga kiphum theilou ahi. Jesu katahsan in kahechen e, katahsan in kahechen e, dihtah in kahechen e, katahsan in kahechen e ti hin Jesu hetchen a tahsan dingin tunin Jesun eidei ahi. Achaina in kipeh theng, Rom bung 12 chang 1, kipeh theng. Eihon ipe theng uvin, kakipeh kei kaphal theng tai tiuvin, ahivang iphal theng poi. Ikhut ikeng iphal poi, ikam sehseh iphal e. Tunin lungthim tahsa lhagao aboncha phal theng dingin Jesun eikou ahi. Hiche gotmuna kona hiche peldohna dinga chun chonse lungheiya, huhhingpu Jesu asana, tahsana kipeh theng ahi. Nang dinga hin napumpi hin pedoh a, lhanna na natohdoh peh a, Jesu Christa dia lungthim pumpi, nahinna pumpi le nathaneina pumpi nakipehdoh ding hi thina kona nasochatna ahi. Hichu tonsot gotmun thina, lhunna ding thina kona sochatna ding. Tunin tonsot mun ding achom dang khat kit chu vangam ahi. Mihem in lampi ni aumin, khat chu thina ahin, khat chu hinna ahi. Kotjim aumin, kotja aumin. Ajeh chun khat in seinau chu damun lam ahin, kotja lam ahi. Tuna isei kit diu, tua isei kit diu hi kotjim lam ahi, hinna lampi ahi. Hicheng kichai jou le kipaman chulti umtalou ding athah ahitai. Revelation bung 20 chang 1. Ipi ham leiset hinkho kichai nung teng le, kipana chulti neitalou ding van khopia, atonsot mun ding van khopia kilhen mite chun, alhagao cholngahna dinga kidei lhen mite, akisan mite chun, tahsa le lhagao kikhen nung teng, lhagao thodoh kit nung teng le, Pathen tahsana Jesu huhhingpa nei jouse chun, van khopi hoina le aloupina imu diu ahi. Hallelujah. Van khopi hoina le aloupina imu diu ahi. Hichea chu Jesu, ilengpa diu chu Jesu hiding ahi. Lengdang inei talou diu ahi. Chule lengdang jong umtalou ding ahi. Leng lamkai len adang jong umtalou ding ahi. Jesu lengpa hiding ahi. Ama leng loupina chu hiche van khopia hinkho iman diu ahi. Anom ta dinge. Van khopi nom chu ahoina le athing, asunga thingga ho kichai ti aumpoi. Chule aga jong pul ti aumpoi. Chule hichea chun sun jong aumpoi, jan jong aumpoi. Kina le kisau jong aumpoi. Tunai kichat u thina manna. Tulai vannoi in kichat, huipi banga kichat, thina gimnei ho. Chule corona jeh a thina ho, gal le tol jeh a thina ho, hiche jong chu umtalou ding ahi. Tonsot mun van gam a lhengkha mite chun, hichea chu ahoina aloupina imu diu, hichea chu mitlhi jouse kitheh hul a, kipaman chulti neilou a um ding ahi. Khopi sunga chun leiset phatlouna jouse khatcha kimu talou ding ahi. Leiset dihlouna jouse khatcha kimu talou ding ahi. Ahoina chacha, alulna chacha, adihna chacha, aloupina chacha, athenna chacha le Pakai hatchungnung alalna chacha kimu ding ahi. Hiche gam a um ding chun itonsot mun ding khat kit chu hiche chu ahi. Hijeh chun tunin hiche mun a umna dingin Jesun eikouve. Hiche van gam a chun, hiche gam a chu lhilon umtalou ahi. Tunin kanat tin le kadamdoh lou ham tin kalung adongin kalhi lou. Ahiloule kagenthei val jongle kalhi alonge. Kakipah val jongle kalhi alonge. Kanu kapa, ka u kanao, kasanggam, insung mite athi a dammo a hahsat jong kalhi alonge. Jumin eihouset teng jongle kaponan kalhi alonge. Amavang van khopi a chun lhilonna umtalou ahi. Puldouna jeh a kana jong umtalou ahi. Thuphon bung 21 chang 4. Natna umtalou ahi. Natna umtalou ahi. Gamsa ho toh jong kicham a, kicham tah a chenkhomna, kinah kisaona kichatna umtalou ding ahi. Thilsem jouse Pathen deiya na atoh dingu ahi. Thilsem jousen. Tulai vang, van khopi loiyin, thilsem jousen Pathen deina atong thei poi, mihem in akengsen ahina ding bang ahing thei poi. Hiche nikho tengle, van khopi a thilsem jousen Pathen deina atoh ding ahi. Pathen le mihem kahsea chamna chun vaihom ding ahipon. Pathen le thilsem le mihem le thilsem ho kah jong chamnan vaihom ding ahi. Imati chana lunggimna umtalou ding ahi. Imati chana lenggam kot, van khopi a lenggam kot chu kikha ti umtalou ahi. Imati chana hichea chu mi jouse kinah kisau jong umtalou ahi. Pathen khopi kelkot ho chun lhailut lena, anop nop a lhailutna le potlena, chedohna, vadohna um thei ding ahi. Kichatna mun hitalouva, kinepna mun hiding ahitai. Hiche van khopi chu. Tunin damun chu kichat jingna mun itiuvin, van khopi vang kinepna. Hilai a um ding chu kinepna, ei kinepsah. Hiche mun chu ahi. Pathen dei jouse kimna mun ahi, thil jouse athah ahitai. Van gam a chun kiloikhomna chu angahna umtalou ding ahi. Van gam a fellowship, Pathen toh fellowship inei nau, kiloikhomna chu angahna umtalou ding ahi. Apanna hi jing jeng ding, tuni jong apanna, jing jong apanna, itia atonsot na chu apatna hi jing jeng ding ahi. Aboncha apatna hi jing jeng ding ahi. Thuphon hitin asei e, hiche jou, hicheng jou tah le kipana chulti neitalou ding ahi, hicheng jou. Leiset hinkho kadalhah a, kathi a kathodoh kit nung teng atina ahi. Aban chule, hiche van gam a um ding dan ihin seinauva kona chun, nangin iti nangaito am? Thuphon hitin asei e, hicheng jou tah le chun, kipana chultih nei talou ding ahi. Hiche vangam a um ding dan ihin seinauva kon hin sopi nangin nalunga iti nangaito am? Ahilouleh vangam chu nalungmin a iti namu am? Kipana muna namu ham, gentheina muna namu ham? Ahilouleh nopna muna namu ham, dana muna namu ham? Amavang Bible in Pathen toh tonsot a chenkhomna mun ahi tin eihil uve. Pathen toh tonsot a chenkhom ding anom a nom jeng e. Tua bon lhagao lama hinkho nomtah iman teng iti nop ji hitam? Gou kikholna mun, leiset chunga itoh ga ho, thilpha ibolna ho, napha itohnau ho, vangam a ikikholnau mun ahi ti hin Bible in eiseipeh uve. Michonpha ho a ding ahi tin jong eihil kit uve. Matthew bung 25 chang 30, 36 chan. Leiset hinkho abei nung teng lhagao hinkho imanna diu mun ahi tin jong eihil uve. Tunin leiset hinkho, lhagao hinkho imang pan pouve. Leiset hinkho ibei nunga lhagao hinkho imanna diu mun ahi. Vangam chu atahsan ho jouse a dinga a-in u ahi. Tunin leiset chunga in det inei pouve. Khopi det jong inei pouve. Eihon hiche gaman khopi det inei pouve. Kholjin le khopem hi bouve tin Paul in asei. Vangam joh chu eiho khopi le in det ahi. Hichun Paul in asei kit in, leiset in pon in tobang ka in u hi kiphel hijongle katahsau hi khut a sah lou tonsot in Pathen a kona kinei chu vana kanei uve ti kahe uve ti. Tonsot a um jing Pathen a kona in det vana um chu ngaituntun a tua hi pengpeng a kap ihiu hi. Chuchu itonsot cholngahna mun diu, michonpha ho a ding chu ahi. Vangam chu atahsan ho khonung in det diu chu ahi ti hi Revelation bung 7 chang 9 chang 10. Amaho chu cholngah diu, asun ajan a hichea chu cholngah diu tin asei. Hichun Thuphon in vangam a chun jan um tapoi ati. Vana chu jan um talou ahi. Tunin jan um in sun um in. Sapse um talou ahi, inu ipa, isopi u inao vin eisapse. Vana vang chu sapse um talou ahi. Kana le lhasetna jong um talou ahi. Ithi ji, iman ji ham, igenthei ihahsat ji ham, ikah ipuldouna ho vangam a um talou ahi. Thina um talou ding ahi, vangam chu loupina dim ding ahi. Loupi kiti tengle, aloupi, aloupi, tia vahchoi la sa, vahchoina, mitheng sang som sang ja in, aloupi ngei ji tia vahchoi asah banga, hiche van khopia lhung jousen Pathen vahchoina chu loupi tia navahchoi diu ahi. Hichun sopi, nathi nunga nalhagao tonsot mun ding naphutchet hitam? Nalhagao tonsot mun ding chu vangam ham, ahiloule damun ham? Ania chu kinungle kitna um talou. Ache jouse chendenna, alhung jouse, mi jouse lhung thei, ahia kinunglena um talou mun ahi cheh cheh ahi. Hichun kinungle kitna um talou khopi mun ahi jeh in damun le vangam chu. Tunia hi nadam lai hinkhoa nalhen khel le natonsotna damun meikong gim nathoh ding. Nakilhen kha le atonsotna Pathen lunglhaina hinkho vangam a nop nasah ding ahi. Itonsot mun diu chena dingin lampi ni bou aume, thil dang aumpoi. Khat chu kotjim ahin, khat chu kotja ahi. Khat chu hahsatna gam ahin, khat kit khat chu nopna gam ahi. Khat chu ki-engbolna gam ahin, khat chu nopnom a umna gam ahi. Hijeh chun khat chu eima thuthua chena mun ahin, khat chu Jesu thuthua chena mun ahi. Khat chu Satan lampi ahin, khat chu Pathen lampi ahi. Hijeh chun hoilai chu najot ham? Hijeh chun van khopi lhun tengle, van khopia Jesu henga khutgo keuva kache ding ham, eihuhhingpa lamto dia tia vahchoi la sempa hilouva, lhagao tamtah kengdoh a, Pa henga ama koma kipaman sang ding ngahlel tuntuna che hidingin tunin Jesun eikouve, eideisah e. Jesun eiho ding mun agasemna a chun, hiche mun chu vangam ahi. Hiche vangam jotna lampi chu kotjim ahin, lhagao lhunna le kicholdona mun a amanga nei dingin tunin Jesun adeiyin ahi. Nathi nung tengle nalhagao hoilaiya aum tadem, hoilaiya acholnga tadem, ti hi nalunga nangaito am? Nangaitona panglou hijongle sopi, tunin geltemin. Khatvei teng chule ithi tei ding ahi. Kei jong kathi ding ahi, nang jong nathi ding ahi. Nanu jong thi ding, napa jong thi ding, kaji jong kacha jong thi ding ahi. Amaho tonsot cholngahna mun ding chu hoilai ham? Nanga dingin natonsot lhunna, nalhagao tonsot lhunna ding vangam ahitai tin nalung among tai, aphai, kipa um e. Ahinla na insung mite tonsot, lhagao tonsot lhunna ding mun chu itobang ham, nalungmong nam? Amaho lungmong nam, sopi, amaho ding jong taovin. Amaho jong Pakai lampia dingin hilin. Damun a konin apeldoh theina diu lampi seipeh in. Vangam lhun theina dingin nangin nidan tin phat tinin amaho chu Pathen thun hil jingin. Puidoh in, vangam chena lampi chu Jesun eihil u ahitai. Eihil uva van khopi chan gei jot lhung thei dinga lampi eigonpeh uva ama ana che masa ahitai. Ama khonung chu ijui diu ahi. Hichun tunin, nathi nung teng nalhagao tonsot mun ding hoilai ham? Tunin Jesun lhagao tonsot mun ding vangam hiding eideisah e. Vangam hidingin tunin eikouve. Vangam ma che dingin tonsot gotmun hilouva, van khopi a kicholnga dingin Pakaiyin eideisah e. Hichu nang jong nadei e. Tahsa hinan Pathen koima avepoi, lunggil a bou Pathen avet e. Hichun tunin, Pakai, kahung e, neisangin tin, Jesu lam kat hite, Jesu hol hite, ama henglam che hite. Ama ahousen nau po hitin, khopi pam lama ama henga cheu hite, Hebrai bung 13 chang 13. Ama ahousen nau ho hi po hite, khopi pam a Jesu henga, ama kimutopi ding che hite, Jesun eina ngah jing e. Jesun eina ngah jing e, eina pom ding ahi. Tunin lhagao cholnga dingin Jesun eikouve. Tonggim tel pohgih te, kahenga hung, keiman cholngah sah uve. Ama henga cholnga ding Jesun eikou. Nang nacholnga ding Jesun nakou jing e. Tunin chomcha Pathen thu iseina angai jouse Pathen in alampi tonsot mun kisuhchetna dingin phattheina boh cheh tauhen. Pathen henga chomcha taona inge. Kahinnau, kadamna eikoipeh a, alungset longlouva eilungset uva, chonsetna theh a mangthai dinga, tonsot gotmun chang ding sate, thisan a them eichan uva, Abba Hepa tia kouva, tahsanna jal a agamlo dinga eigong uva hatchungnung ka Pathen. Hepa, tonsot mun gimnei tah damun a konin, nachate huhdoh dingin thingpel a thina nathoh in, lhan a nakivui in, ni thum ni nathoudoh in, van khopi nakal e, nikhat nile keiho nahung lah a, nangma umna um dinga nangman neigon u ahi. Hichu kalhunna diu tonsot mun ahipoi. Mi lungbei ho, mi kichase ho, mi jong ho, tolthat ho, nu thunung pa thunung lou ho mun ahibouve. Ahinla michonpha ho, nangma tahsan ho lhunna ding nangman vangam nagon chu kalhun cheh theina diuvin, kei le ka insung mite, kei le kaji kachate, kei le kahoubung mite, Pakai hiche gam a ding nangman neidei uve ti hi tunin kakigeldoh cheh uva, kahet cheh uva, hichea kona panthah lah bena kanei uva, lhagao dindet, sot khomun, chendetna, mundetna ahet chet theina dingin lhagao lungthim panpeh in lang, angaicheng ho Pathen phatthei boh in. Ama dinmun a kisuhchetna, a insung dinmun kisuhchetna, tonsot a damun che hilouva, tonsot a van khopi hiche dingin angai jouse phatthei boh dingin, chonset thina kom vahchoi na ka Pakai Jesu min in katao ahi.